waren denger deierlech an hëlleflos, awer ech gouf am Schutz vun denger Gnod a Gonscht grouss, groussgezunn, un der Broscht vun denger Barmherzegkeet geniert an am Schouss vun denger Léift a Guttheet opgezielt. O Här, esou awer dierft ech ech och sinn, Kënnt dach jeder Bedierfte hier zu Wohlstand duerch deng Mächtgiewegkeet, Waren all déi Räich ouni deng Gonscht wierklech ëmmer verluer sinn. O gëttlech Vorsehung, schenk mir d'Kraaft, déi schwéier Laascht ze droen, a befëhr mech, dëst héchst Geschenk ze behitten. Well d'Gewalt vun de Prüfungen esou staark ass, an dass de Stuerm vun de Schwieregkeeten esou wéi deet, dass all Biet, dass du stierfst, zerfält an déi héchst Welt sech zu näischt opléist. Du weess ganz genau, dass ech a mengem Häerz näischt aneres sichen, wéi däi Gedenken an a menger Séil näischt aneres begieren, wéi deng Léift. Erhief mech fir deenen, déi dech garen hunn, ze déngen, a looss mech fir ëmmer dir ënnerworf un denger Schwell wunnen. Du bass deen, dee garen huet, du bass den Här, dee räichhalteg beschenkt. Abdu'l-Bahá.